Bueno, ya todos ustedes regalaron, entonces me toca regalar a mí. Hugo, esta es para ti. Ah, gracias. Oye, es igualita a una de mis gorras. Sí, sí, es que son bonitas, son bonitas. Genial. Abuela, esta es para ti. Ay, muchas gracias. Una chamarra de hombre motociclista. Esa no es mi chamarra. No, se parece, pero no es esa. ¿Y si es esa? ¿Me la puedes suegra? Tiene la sede que trae. Oye, ¿estás dando regalos usados? Claro que no. A ver, deja ver qué me ibas a dar a mí. No, Ricardo, ya mejor no veas tú. ¿En serio, Victoria? Estos son los pelos de Úrsula. Que los disfrutes. Ven aquí.